суруйааччылара өскө кинилэр биһиги Чехов Синелит Акакий Акакиевич Синелиттэн таххыбыппыт говоры диэн билинэр буоллахтарына, биһиги республика туосчуттара бу оруоһуттар тиктэрбит маллаах иһиттэриттэн тахсыбыппыт. Тоҕо диэтэххэ, аан маҥнай көрдөххө, бу маллаах иһит биһигини олох абылаабыта уонна хаманнык маллаах иһити уопсайынан республикаҕа арааһа алта штука буолла быһыылаах тикпиппит. Да размерыгар ханнык баҕарар кырдьаҕас иһити, ханнык баҕарар кырдьаҕас оҥоһугу иистэнэн тигэр буоллахха, киниэхэ ханнык эрэ уларыйыыны киллэриэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, былыргы ааты былыргы урукку дьон тугу санаан тикпиттэрэ эмиэ биллибэт. Үүт-үкчү түһэрэрэ хаһан даҕаны сөбүлээччилэрэ суох. Уонна оттон кыратык изменение, холобур, размерыгар, кыратык уйгутугар, кыратык туох эрэ кып-кыра да буоллар уларытыыны хайаан да киллэриэххэ наада. Мин норуот эмчитэбин уонна куһаҕан баҕайы истэр көрөр идэлээхпин. Онон оттоо сэрэппиттэрин быһыытынан ити атын эдэр иистэнньэҥнэри сэрэтиэхпин сөп. Сөп. Ол быһыытынан иистэнигэ аан манна эппиттэрэ эһиги туох диэн салама диэн тылы быраҕан биэрбиттэрэ иистэнэрбитигэр. Аан манна биһиги бу манна испэ туос диэни тикпиппит. Мандар киэнинэн проегынан ону ол хайдах даҕаны табыллыбакка ол оломмут эмискэ олоро түһэн толкуйдаабыппытыгар ол эмискэ салама диэн тыл түһэн кэлбититтэн салама диэтилэр онон арааһа салама наада быһыылаах. Салама диэн оттон былыр-былыргаттан айылҕаны кытта алтыһар билигинэн эттэххэ интэриниэттэрэ быһыылаах сахалар. Оннук курдук өйдөөбүтүм уонна ол саламаны тигэргэ тигэ биһи онно урукку уруккаттан эрдэттэн тикпит саламалаах этибит онтуйбутун ыйанааппытын кытта ииспит табыллан барбыта. Сөп. Онон оттон ханнык баҕарар иистэнньэҥ саламаны бэйэтэ тиктэн бэйэтин көмүскэнэрэ эмиэ наадалаах быһыылаах. Бу иһити тигэргэ холобура аан бастакытан аан бастатан бастатан Августина Филиппова Мандар Уус биһиэхэ ыыппыт этэ Тарбаахаптын кэлэ сылдьыбыттара уонна миэхэ сүктэр кыс маллаах иһитин тигэн кулун диэбитэ. Биһиги ыарырҕаппыппыт оннук иһити тигэ илик этибит улахана. Биһи көннөрү тоҕо тиги ыҕайалары иҥиннэри чабычахтары тигэ олордохпут. Ити өрдөөҕүтэ. Оттон ыксаатыбыт хайдах тигиэххэ сөбүй диэммит күнү кинилэр бардылар заказ биэрэн бараннар. Ону Кустинаттан ыйыттым хайдах тиктэрэҕин бу былыргылыы ойуулатан тиктэрэҕин дуу аныгылыы ойуулуубут орнамент гынабыт орнамент гыныҥ диэбитэ аныгы буоллун диэбитэ Тиктибит, это бар аан бастаан бараммыт бу тугу мээрэйдээн ылбыппыт. Оруоһуттар иһиттэрин. Баайаҕа тиийдигит. Баайаҕа тиийдибит. Барарбытыгар оскуола массыына биэрдэ. Культура отделениета көрүсүө кутта. Дьаамай маахай бөҕөнү биһиги аатыран аарыгыран Мандары кытта кэпсэттибит. Мандар антах музейдары кытта кэпсэттэ. Инньэ гынаммыт биһи дьол Мандарга тиийэн түһэн баран музейга бараммыт ол Устан ыллыгыт. Көрөн устан ыллыбыт. Это устан ылыахпыт көннөрү мээрэйдээтибит. Көрдөхтүк. Көрдүбүт, хаартыскаҕа түһэрдибит. Көҥүллээбэттэр эбит этэ. Ону ол мин кэпсэттэҕэ дии. Оннук заказка үлэлииллэр, онон көҥүллээн. Эһи чаһаны ыалга тиийдэххит, Калининскайдарга тиийдэххит. Биһи Мандардарга тиийдэхпит. Аны Мандарга баар этэ дуу, бу Калининскайдарга турдаҕа дии хаһаайкатыгар. Ох, музейга турар этэ. Э, музейга улассык туруорбута буолачча. Туруорбуттар этэ. Аха, сөп. Ону то музейга көрөн бараммыт, мэрийдэн бараммыт ылан кэллибит даҕаны тигэргэ хорунан бардыбыт. Аны туосбут барда кыра баҕайылар. Оннуттан бу сиктэри хас эмэ Түөрт туу, биэс туу балаһанан тиктибит. Ону ол сииктэр барыта көстүү уһуктаахтар. Ойуутун онно түбэһиннэрэ. Аны Августина Филипповна эппитэ орнаменнаах уонна ытарҕа ытарҕалаах иһит буолуохтаах диэн. Ону ол биһиги ытарҕаны кыайан булан кыахпыт суоҕа диэбиппэр мин ыытыам диэтэ. Сөп, оттон тиктибит. Бүтүннүүтэ орнамент буолбута. Бастакытын оттон таптал диэн, онтон оҕуруу төрөтүү диэн, онтон дьиэлэнии диэн, онтон дьэ оттон уоллаах кыыһы аты миинэн баран айаннаан иһэр уоллаах кыыһы хаппахчын хаппаҕын иһ өттүгэр оҥо быһын оҥорбутум. Тугунан оҥордубут ону? Хотону туоска маннык ойо быһан ойуулаан. Ойо быһан ойуу диэн баар. Оннук ойо быһан ойуулаан баран иһигэр оҥордубут, тоҕо диэтэххэ таһыгар оҥорбут табыллыбат курдук. Үөһээттэ оруобуна булан туохтар киэнин курдук. Оруобуттар киэнин курдук эмиэ ити хаманнык тикпиппит.